salah memilih sadang bakasih mangga kau tinggalkan. Mungkin kau udah salah memilih sadang bakasih mangga kau tinggalkan. Biduklah sare di ambu
rasonyo jiko bapi isa hati jo jangan tuangan kamanula rumi rasonyo jiko bapi isa hati jo jangan tuangan kamanula lai dihino nanggen manuangkan bayang
Baralah banada kandung Uranya hari Namun nekapa udah dilawi juo Namun nekapa udah dilawi juo Baralah banada kandung Rusahnya hati Udahan surang ada kandung tabayang juo
manangin bakurai ayah matonyo anak ditinggalkan kagadang juo baalah de ayah nan punyo anak ditinggalkan kagadang juo baalah de ayah nan punyo anak. Kami tangguhkan oleh mencari upah manuai kasawah urang, mencari upah manuai kasawah urang. Jo pandayong patah mande dayungkan mangurehkan anak kok lai kagadang. Jo pandayong patah mane dayungkan mangurehkan anak kok lai kagadang. Di manokolah kini kau ayah barado, tolong tunjukkan ke kami di mata penyo apa ayah kandung alah tiado. Beritahu kami di Mapusaro apa ayah kandung alah tiado. Beritahu kami di Mapusaro. Ayah matokolah karya dado lai, ayah matokolah karya dado lai. Jamu doyan oi nasibnya kami kapau berindu yo badan diri. Jamu doyan oi nasibnya kami kapau berindu yo badan diri. Di manokolah kini kau ayah barado, tolong tunjukkan ke kami di mata penyo apa ayah kandung alah tiado. Beritahu kami di Mapusaro apa ayah kandung alah tiado. Beritahu kami
sampai ke Subarang biana samohan nyuit sajo ko untung sampai ke Subarang onde daoi saja udah dirantau orang aco denai ba manung surang japu ilah denai da gungguang lah tabang japu denai gungguang lah tabang japu ilah denai da gungguang lah tabang japu denai gungguang lah tabang. Kiambang tolonglah bidua nang podaoi sarukan malah angin kancang daoi biana samohan nyui sajo ko untung sampai ke Subarang biana samohan nyui sajo ko untung sampai ke Subarang